Hai beb song, ang lam song Norok jotto no ani YouTube channel o. Norok kata hangka ke ani YouTube channel no subscribe kharidi, tei bell icon o press kharidi. Mohai video ang katal jepur tubuh Norok buncis kang mana bagai. Pading ke bayap song tini ni Kaisa storyno seng khana layana o story belekano khana thok tei belekino dukkhu ni Kaisa story Norok khanawi tongdi joyawi no. Koroksa chala tei koroksa barini o kothmano ang Norokno saui khana tabo. Semai munggai koroksa chala khumlang college o poribo tei khumbar munggai koroksa bari bo women's college o poribo. Borok poribani joda college haibano borok tuition thansa poribo. Borok porikna ke borok agulibo borok tuition poribo. Khumbar jepro tuition phayo bapro nilar ke tongo tei kokrok bui hayam sik philek phalak satrangya kokbo samani kom. Je nangmani bo kok sawo tei nangmani barbo mung sabo saya. Amongka khumbani tongrung khumbar boribo belekino naitok tei buini sei naithokmani juda khumbar boribo belekino naithok tei bini kalmung chomongmaibo belekino musangui bo tongo amsuk borok kwbangni bisingo khumbar buini sei juda naithokmungo slarok jottono salayo ba khumbarle buini sei juda naithokmani hinui tuition poripuru samaibo khumbano naisigi nayo jora wo je bini bayap song samani sosoi da khumbar naithokhnai boni bayap song samani kongno sumaibo sosoi nongjago je khumbar kubino nalai naithogono khumbar ar kaisa tuition phaya 1 week kai thangka town bagi phaya abo kebo saimaliya tei sumaibo belekino wana jakka town bagi phaya nei ajorabo sumai khumbar no nugiani bagai bo bakha sarang jagya ungjak tiro town bagai actually bo saimaya horo poritei ro khumbarni naithok gorono bo moito manjak tiro teibo imang snamo khumbar hai bari naithokno angman kangkele ba ani logi song kangkele bosukse jamani bosukse tongthongmani nei jora wo sak sangno bo hinpiro anghai bigra bosa tei chala sitrano amsuk bari naithok tei rangpusa grangni sajak bahayano hamjagui mano abolai gothokya teibo sak sangno hinpiro amo hai gothogui da mano honai gothogui bo mano hingkangke bahai hingno khata bilaino oni bo kwbang ma kokrok wansugo 1 week ni yagulo khumbar bo hainhai tuition phaipika tei asalo sumaini ganauno phai bo achuk phayo khumbar bo sumaini bakha dik ungjamani belekeno ma ungui tongka tan bagai male bo khumbarno bakha bising sajagui tango tei bini ganau se asuk phayo ongkeba tuition pai sumaino sungo nini nus katano rohri da manu kisa ang 1 week phaijagiani ajorani pororok an kisa share kaidi hinai sumaino khumbar khata sano tei abai khlaino borok khata exchange khalayo sumai bo actually serai belekeno kaham student kaham phiaba bigrano khungni bo basa samaino jora wo tuition dok baikangke tipinok charwo tei borok gnino kisamisa berlayo rirok pairi horo sumaino bo khumba tei aproni simino sumai bo khumbano hamjangnani chajangnani bkhao chongo tei aproni simino bo jengi thango sumai chabi manjakya bo baike bini bkhani kongno sanai tei samani yagulo bobai bayap kising tongmani suruda kagui thano sajaya dangno bo belekino bkhao wana jago tei hopung sabung bo amano tei wansugo bo amai khlaino kaisa lama ruthugui manjaka abongkha khumbani nus khata nawi bo nus khata bisingo hamjamani bini bkhani koktono dawi rohanani hinai bo wansugui khumbani thani bo khata sanka wansugon sugui bo belekino cinta khlaiye bo khumbarni bagi kaisa koktun si pairikha tei bo phungai tuition thangai khumbarni khata okulogo bo koktun bolai si dawi rirhokha khumbar amano mungsabo sia tei bonus khata phile pori phano bo a koktun bolai no manya tamni himale koktun bolai khata jotoni sai okulogo dawi rirhojak sumai jepro tuition thango aprobo belai kheno baka klijak tei lasima hai ingjak kok satani bo juda ke kok sawo khumbar bai tei
semai khumbarno sungo nung mungsasagrok nudano hanai phiaba khumbar bono sawo ihi ang mungsabano saimiya mungsabano nukya hanai tamoba ni khumbar bono sungpika azarabo semai sawo o khuniya mungsaya hanai ulo gangke khumbar tuisono phaipilaliya tei tuison phayani bagui khumbar bai semaini malaimung abangriya tei nomo nuglaidiya borok haikeno hajal ungui thangka aboni bagui bo semai sak-sakno belekeno jolijago sak-sakno belekeno naslajago tongna ringya bigra basa hanai ani bagui no bo tuisono phaliyana ba anon solijagui no bo angbai malaliyana an bwskango phaliyana hanai semai sak-sakno hino tei tabo bo naisingui tongo khumbarno